Achathoi, Achathoi. Se, nang dana kauba si taradi, amta kumo. Se, amta kumo. Nangi kari karamba semjin sajid ba waina ebo amu pangthan ngi khalibano yare ai pele taningdre nangi nushi longnung wahina ebo amu pangthan birano ai nangna piram gadaba mai chak to ai khangba ngamoye Ai khangi Machathoi. Nang ai bunga pidero haiba. Ai mayek singna khangi. Adubu macha. Da nangi na famda yamna lankre. Ishagi asingma mani amabu miraiduna. Inungsi laitana hundokluba aise. Aise kayada patrabano. Ngasi kita ibang pansida. Ay mo pataba. Anisyo na sularam-naram. Macha. Da abo. Ahanagum na inungsi nam tapok piyo. Da nang buwa ko na wahalaroye. Dada ai si dada abo yam nushi adubu thazaba mamangkhiba haibase nupi oibi aikoigi thamoidadi mapoksimagi kokpa ngamgani haiba thajadre dada nang aibu waroranu Achathoi.